No. Bavíme 99. The forest. O, je to naše perše video z 99. Super, brat. Čekaj, ale vyflaktíme potom toto. Čekaj, Salku, ja toto budu dávať do fajlu. Ty by musel za ten gauž, nemusel si to zrobiť. Jako je žaklasu? Aha. Toto dobré. A sorry ľudia, že nechodili videá. Neviem, týždeň, koľko? Ja neviem. Toto je toho 12. Co je? 13, poznám. 13 alebo 12, bo ja bavil ten update. A to môžeš si pamätať zvuku. Cože mi tak laguje? Brona, že nech si dobre baví so stejne. Jak si to volá? Shift lock. Hej, dobre, že baví šivlokom. A skúsime dať 100 dní. Neviem, že či dáme. Nie! Co? Ja mám málo papaj. Pozbieraj sobie co najwięcej veci, uhľa také do inventória. Daj tam. No tu pár trupa. Jest bandaż. Fajne si. Jestem treba. Na tebe. Ja nikdy neumíram. Co? Co? Dobre, nie umierasz tak často jak ja, ale da kiedy ty umrzesz. Nie, také neumrem. Jest moje mam tu naszą, my to tu dzielnią. Jaku dielňu? To co tam ten sam, tam ten boss. Joj. Čau. Co ty tam? To ja tu nie. No. A to budeme ísť vlastne po nás dyr. No? Že to bude ísť vlastne po nás dyr, keď si budeme mať Skillfire. Na To, perši. hej. Dám tam, nie? Daj more, treba. Dajmy to jedno na ramicie. Ja by teraz bym zaczęła łożyć. Okej, treba nám len kus a máme na toto, na štyrku. Keby ste chceli viac častí z toho, z 99, tak napíšte do komentárov. To nič nevidno. No reálne. Yes. Tak. Ja mám Stronghold. Bro. Ja som vyprekovka. Really? Co? What? No, bro. Co? Nič, vlk zmizdol. Mal hapka. Ty bereš, čo to zdobím? Ozdoby? Nie. Tá, Mare, čo mi sa to nám treba? Ja mám už 6. Hej. Keby si chcel revolver u tým po hrebisku, že? Okej.
Nie wreszcie trzeba ani. Och, kielowoci. Normalnie 3 tam. Maria już tu nie bawił na już skoro nie znam jak szwajki, łuki. Ani ja. Bo ja mam jedną taktyku. No. A ja mam zawód. Że budeš się toczyć. Hej. No, ale bo to też się budeš iść do predu, do zadu. To ta do predu bardzo do zadu nie funguje. Ale to zo spyrą. A ja za spirą. Asi. Akože funguje. To ta moja funguje za to. Ale nie możesz bardzo rychło. A ja to robil, że ja behal rýchlo. To musi bardzo pomału Ja znam, to się dobre robię aj na počítaču. Tak na playku to... Či na playku, na telefonie to nie dobre. A akože na plenku to lekko za to. A mám málo hungerbarov, ja ešte teraz najím. Na či cake, netreba. Slavku, máme 9 a treba nám ešte kilo. Co? Toto je švetelka. Neznám. Čekaj, keď máme 9... Tá 3, ešte 4. Ešte 3, ešte 3. A. 3, nie? A neznám, ešte sa mi počítať. Hej, 3, sa mi zdá. Ja 6. No, už iba 2. Torry. To 12, ja tam treba. Hej. Len tu te stromy się budú ciężko zyskawać. Dopy! O! Bromar je zabawał, kiedy jakby wyleciałaś do trampoliny. Dobra, Marusz, nam nie trzeba, nie, no bo mi wszystkie naszą dla nas. Odpust takie fajru. Idziemy. Muszę tak noc. Máme tu še milión uhlia, také veci. Nie masz tu za bunny food, Nemám. bo mnie by trebało. Ja tam se priniesť tú voľčiu kožu. Mare, treba si tam litrbády, co tu ješ? Ja mám to, ja tebe dal. Hej. Máš tu jedzenie? Tom treba. Stej. Dobre. Dobre, na utro môžeme pójsť tam. OK, vykraftili. Crafting. Další Ja crafting. môžem vykraftiť tých dá coś. Vykraftiť, prosi vykraftil, štyro máme železo. Co je všetci? Bráš, ja toto furt robím. Bez toho to nebudem. Co? To na co? Jak to zabić? Jak to mamy zabić, to wyzira, nie? Ta dobra, ale to na co się zrobił? Ja nie znam, tu możemy się schować. A to się mógł zrobić kempiat sezonu. No však, jak chcemy was, to tu damy, tyś, a tu. A już tu nie przyjdą. A możemy sobie zrobić wielką kempiacą zonu, na przykładzie tak to pójdzie, aż go craftingu możemy zrobić. To się dawa ince. To się dawa tu, nie tak. A, dobra, to już jedno jak się to dawa, ale to zrobimy radnieszka. Możemy. Dobra, postaram, porządnie. No. Tu palec ja ukazuję, że nie to zrobi. No palec tu tak widzisz. Ja mam 0 z 12. Wszak ja mam 0 do nas, ale teraz palec będzie jedno. Jaj. Weźcie to tu. You anti-Christmas light. Nie mam toty. Ja mam nie proszę, ale kiedy znajdziesz tak, no tam mi ukażesz.
tu máš to tie bylinky, ochápeš mi dáte. Ne. Máš? Zaviem si. Čekaj, Savku, pôjdeme šády s dvoju, hej? Slona. Edrek, čekaj. Čekaj, nám treba toto, more. Toto vesnica, znaš. Čekaj, Savku. No co? Ja musím si to te stromy pozdobovať. Če, ja znam. To mami ma ci nezautočí. Keď mu nič nerobíš. Ja patujem na youtubera. Také ťažké na tým videu to bolo. A ľahké jak fráz. Što keď... Ja už to nevedám. Ja neznám, co je na tým také ťažké. Píska. Nemáš také stromy? Jak stromy. Čo by mi mohol zdobiť z paletu jedne? Jaj. Miestne také. Ja pošel hned, bo mi treba jesť. What? Co to je? Aha. Ešte dva. A neznám, či by mi nemuseli. Co się stało? Toto, co mi ozdobil. Fajnie. Zabij to vyžírá. To te veci, Jocha. Asi nestihneme dať 100 dní. Tá asi nie, ale kedy chceš ísť do toho dneška? Nie, jedno. Ja lač, ne trebaš mi Tako do campfire'u. No. Ha, ja to buknął. Ja mam niekoniečno. Co niekoniečno? Aha, nie, to co za bóg? Czy Ale to co jak mamy jest keno? niekoniečno? Nie, czy może to nie? Był defensy, czy co to? Savku, keď umrem, no tam je toto, živím, že? Však po prostu jakie fajne było. Tu masz takie jedzenie. Neumrem. Nemôžem. Karot, daj mi. Co, Dir? Jedz! Dir, pomoc! You are hungry. Ja lačný. Pôjdeme dneska tam? Możemy. Ty, ale mne nič nechápať. Ja mam bandaże akože. Że masz tam to meso, more. Steak. Budu točiť, no problem. To je chtěla na hit, že by zda. Helna, skoro umrem. Ja Máš nieco? ja sa musím sa opýtať ešte. To ten, jak si to volá? Ty co robíš? Fortnite. Jaj. Bo ja musím się najesť. Poď tu. Máš jedzenie? Hej. Dobre, poď. Len treba bude
more stronie. Ty masz gdzie spir? Nie mam spira, ale mam to. A to ciężkie tam. Ale w wodzie. Co? A to zejdę more, kida zabić. Jakie no, tu patrz. Tu do tej budowy. No Jak za tak? to nie są ciekawe, ja patrzę jednego youtubera, ale wyślało to ciężkie pust. Ale czekaj, my pierwszy potrzebujemy drabinu kupić, ale to tu łopatu. Drabina łopatu. Hej. Minimal. Coiny. Czekaj, ja budzę się ty na łopatu, ty na drabinu, hej? O, To łopatu ci trzeba powracać. Patrzeć. Kiedy naszuk teraz na co byłoby dobre? no, W banku. no, tam jest 60 coiny. Nie, ta możesz dać 60 lub 70. Opaja. To by ja budu točić. Mhm. Poje. Okej, tam coś ty. Ale już? Oho. Dobry. Však i fajtím, pohodě, však já mám aj rifle, aj to ty tam jsou. Bandaż z pomocą. Keď za co živiš, hej? Pohodě, pohodě. Pojď se, špitale. Bum, bum. Co more? What? Dobra. To by ja spôsob také fajru coiny tu. Hej, Nic tu. idziemy. Co? Nie, ja umrę. Nic tu coiny. Ty masz kielo. 30. Hej, no tak kupisz wszystko. Ja nie zacząłem zabijam za szkieru, ale ok. Ale pochodzi Maria na šetrím do tady. Ja ci kupím łopatu, czy co? Co nam Czekaj, trzeba? nie, ty kup drabinu. Drabinu kup, ja kupię łopatu. Czekaj, kiedy stoi drabina? Drabina 15, a mnie chyba jeszcze 5 coiny, a poza mać na toto. No co? Na łopatu. Bro, ja umrę. Osiedmy, hej. Maria, jak przyjdziesz do mnie, nie śmiej się, ja tu tak wolę chilluję. Czekaj, bo trzeba jeść, borę. Kiedy tu przyjdziesz do mnie, uwiedzieć. Jak tu chilluję sobie, jak król, jak pan. Mikrowunka. Zabij to, nie? Ej. Amore, pere. Serpały kiecza. Judy. Kiedy tebe jeszcze trzeba? Pejc. Nie jeszcze kiedy, nie jeszcze zeszedł. Takie znajdę. Asi to video możemy ukończyć. Jste jsme stotně jedali, ale to nie vadí. Asi, ale ta czekaj, możemy jeszcze to tu.
No, Jak dofajcimy. co dofajcimy? Wiecie co? Ta, to tu, albo nie chcesz. To bieda, ale to budzowe robić z ludą, szapysz. Okej. Okej, no, może to wideo ukaże, że czapce ludzę. To zdechłem.